lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Oro Khamting ADC village ni part Belphang. Oroni 11 nukhung ni 38 voters tini o jorao Tipra Mothano hamjagwi, Tipra Mothani naharmung, uansukmung, Tipra Motha Greater Tipraland twiwi je choba khlai tongmani Tiprasarokno mwthangnani bagwi. Oro phaiwi je 38 voter phai sokpaikha, borok phaimani yagulo chini Tipra Motha taibo phan bangkha. Borok phaimani bagwi phan bangman misingya. Borok phaimani yagulo je nahar tongnai hakchalo tongwi. Je Tiprasarok baithangni manthai, Constitution, Songbidhano tongmani manthaino twiwi tabuk luku choba khlai tongo. Chini bubagra Pradyut Kishore Manikyani yaktolma bai. Omono naharwi tabuk bubagra chwngno je yaktol tongmani chini manthai, Songbidhano tongmani manwi chwng amohai mungsa manwi sanya je manwi Songbidhano kwrwi. Omono sanmani bisingtwi khlaiwi chwng o dabino manna nangnai Songbidhanni 3, 4 dharani bising amo tongo. Tai jotto lukurokni thani chini kobokmung. Tabukbo je bororok Tipra Mothao phai manjak phaiyakho. Tabukbo je bororok BJP, CPM, Ganamukti Porishod, Congress, Trinamool hi tongnairok, phaibaidi takhukrok bukhukrok, Tiprasarok, chwng poila chini tongthai ha thiti khlai nagrana, mangrana. Omoni yagulo, manmani yagulo kebo jodi na chwngbo kubun kubun bodol khlainai khlai mano. Gonotantrik desh, luku choba, lukurokni o ha, lukurokni o ha-o kubun kubun party khlai mano. Hai phano poila thaising samani hahai chwng ha narwkgranai, ha narwkmani yagulo se bodol wngwi mano. Tabuk chini baithangni je manthai, sokthai, raida khlai manya sa, chwng thansa baksa ma tongnai.